bereng kita 20 menit nama kusada mati jala adong kope mangulosi tar adong 25 hal ati jadi alani perjulu minta maaf mau molo apalah singkat jepek mah huai nanti kata sambutan manang bimbingan pastoral siane purus ni hurianta nah hormati sudi hamu kamang dot hamu kainang ruas parhaladu pamarentata pihak keamanan TNI Polri tokoh di 2 tahun amang pangeran tung nabi sudo datutui mangalian guarmuna amang di baik guarmuna pangeran ade luar biasa jala memang pangeran tu nasida lah memperjuangkan hak-hak rakyat ada di dewan soni manang ale-ale nami dengan pemimpin di gereja-gereja di Indonesia nah diwakili purus RBB 2 di Akola dengan pemimpin di Komite Nasional gereja-gereja anggota Lutheran di Indonesia dengan Kusaulao namang sekjen dengan nami Preses Narosia Purba marga Purba adalah Preses Narosian Uta bagian barat amang Preses Uta barat terlumubi panitia ay dinakin panita Hencei nah mempersilahkan tikion tuau sudi panitia na hormati hami siana KBP Immanuelon walau bereng pardo pamuna las dududo bui gudodo rohamuna apalah ditikion macala serata ala nunga martangia kita nakin manangnya konulota di taonon di distrikon nunga dibigi yang nakin kata nauli si anak kana poso di dewata di pemerintahan termubi si ale purusi natung lambok situ tu dangarong di dari mana kin teks alai hampir 20 menit bui bana pasato nakapikiran nauli menggabungkan suri pengalaman habis suhon do tangia songoni nang harapan asa romain nanan non purus Kuria Akolaon Tupia Raja lah membangun kesehatan hitung-hitungan ni Kuria Kristus seperti itu mau lihat tapasahat tutuhatta mau lihat upasahat Tuhan musudi wakil-wakil ni ruas nang pertohonan ni Huriata di distrik yang paling tuaon distrik Sada Tabaksel Sumatera bagian barat alantung ringgas situ tu rohamu martangiang kita sedarion harus sugari nang dibatasi preses ngai ko martenda ita di buruan teh ale-ala ni covid sepakat dengan disiplin covid disiplin prokes bu hita saya martangiang do nak kidisi Tuhan mau lihat ma tuk soni maulina ulaun pertangiang atta mamonai taonon terumubi di jamitani uluanta sekjen na macai bagas dakolan manulkiti ahado nabui mengabati asa saud ni sakap tadi tahun kesehatan non aledo na mangalian jalan keluar bihama hita jalan mamereng tujulu harapan yang besar molo sada hita sahati hita dang adong naso terbaik di bata akan mujizat marhite hitaka na posona dakolan di tengah-tengah ni AKBP sendiri ada di tengah-tengah ni bangsota Indonesia karena bangsa Indonesia adalah bangsa yang sangat majemuk kalau kita tidak sehati sulit bagi kita untuk menjadi negara maju pada tahun 2045 karena itu kesehatan AKBP akan bersinar ke tengah-tengah bangsa kita merupakan ajakan juga supaya bangsa kita menjadi bangsa yang semakin sehati untuk menjadi bangsa yang besar dan maju menyaingi bangsa-bangsa lain yang sudah lebih dahulu maju. Alani mau lihat mate di hamu sudah di bagasa sadarion
Napa dua hon tahun kesehatan tahun memang secara historis, secara budaya, secara tantangan ni huria di Portivion macai di hari koton huria Kristen Batak Protestan ala bahatan do ruasnya KBP Rosian suku Batak jala suku Basak Tuba jala suku Basak Tuba on terbuka do nah sangat-sangat demokratis alai di tikinados rentan do hita tuaka konflik-konflik kecil sampai konflik besar nah boleh menghalangi pencapaian tujuan ni huriai alanima tahun kesehatan non sungguh-sungguh naing patupa sesuatu yang sangat mendasar di tengah-tengah ni KBP ala saya masih holdo tu hatai memakai HKBP on tu ulaon na macam belga ala dang terbaik kita pasal toni ala dang dobe songoni saya ni rohata baik itu ngatongan ni dirita patupa nadinggan di dirita do patupa nadinggan tunasing di duru ni Portivion di durita gawe pas-pasu tunasing ala ni malubuyo mangido Tuhan wakamang do tamakenang ruas ni HKBP di distrik Sadaon jalan molo disiarkan non tu sude HKBP di Sadok Portivion tung martangiang mahita tung tatangyakon ma asa tahun kesehatan non tahun sadani rohaon betul-betul dipakai tu hatta laho pasada-sada hita pasada usianaka naso tahasiholi martangiang mahita raport ni majelis pekerja sinodeta nunga manotopon adong ma tahun kesehatan programna di hatopan adong di distrik adong di huria di resort adong tong satu pospel di hatopan isarana dinggado kupabotohon hita saluna sada na ikon patubota di bagasan taonon jala udut ni ian no di tahun-tahun naroima ikon sada dorohata makubasi orang-orang yang memiliki kemampuan beda didokon di atas Inggris people of different abilities kaum difabel na jolo tado cacat alai no endang cacat alarong do kemampuan nasida na so tamilihi alai arong do tong keterbatasan nasida nggak bekerja sama purusnya KBP dohot menteri sosial ta asa tahu basi sadinggan-dinggannya kaum difabel alana keyakinan ni bibil tai keyakinan ni KBP mandok tidak mungkin bangsa kita sejahtera kalau masih tidak kita perhatikan kaum difabel ino jauh-jauh ni akamanurira dang diau panobam munai molo dang disariok kamu akan amet akan janda dan seterusnya dang arong gunani diau ninna alani molo tahuasi kaum difabel di sandok HKBP termasuk di distrik Tabaksel Sumbaron sejahtera manon bangsot tadi so tergantungan non tu kisungguh hatta patu bahoni doan non pasu-pasu itu hatta tuhamu sudi dohot tu bangsot tadi distrik on molo menek rohamuna tukam difabel menek doan non pas-pasu ni dewata ro tuham jala ngadi bonai distrik Sibolga bakuasi tuluras ono pulsada kaum difabel tunggal bonai jalan yang dibangun nasida mah rumah singgah rumah pelatihan dohot kantorna idamu
Boan non tua maka pasu-pasu ni di bata tu Tapanuli Selatan molo di Patuan Pautong nang songon nadi Tapanuli Tengah. Ima harapata di sandoha kawipian non adong keserius serta makugasi kaum di Fab asa itong nasida rak dot hita marminggu satu sonari dang doh do nasida marminggu dot hita olah kita do kalau merjemita padita dang adong na menerjemahkan hatan di bata tu bahasa nan yatusan nasida tahu non tahu bamai hidupan nahu sipur na budari tu mang preses epsan tu panitia nang dilantin nakil nang tahalason nang tatangyakon sotung lubang manarihon kaum difab. Napa dua hon na tasapakati tong di atopan ima ikon sariro tong hita tuaka korban-korban bencana alam. Unang dang tarida kabipi molo masa bencana alam. Unang taloas holan Badan Penanggulangan Bencana Nasional mengula di sini. Ikotalati do akan naposo bulungta asa cepat bertindak molo masa di hutan tahun bencana alam. Bekerja sama do hakabipian non do Badan Nasional lau melati tumudatai radi mahamu asa siguk molo masa di son sadok distrik akan manarihon korban-korban bencana alam alai hamuma pelaksanana di son alai saboi kota lati do dirita napa sebuluntan songon dia do tanggap bencana mulai sianna emergency aid patupa bantuan pertolongan untuk pertama sekali satuna rehabilitasi dan seterusnya ima sarenai alanda petuluhon di hatopan na ikon tapatupa ima namang yuton moloon tatangnya koma amo kadongan songonon salilingon saliling 160 tahun hagabipi sangat decentralized do hagabipi amo hagabipi resort Immanuelon olah kamu mai pikiriamu do paling adong sumbangmu saotik tu resort tu distrik alai holani dungi di sandok AKBP adong hampir 4.000 kuriata do posper ulu do adong di sada resort 10 tolu 10 ono 10 pitu pagaranna alai olah sada paditana aladak tolak akapagarani mampala joy paditana molo hamya kapadita pertohonan molo masa periodisasi ganti pimpinan nagudangan acik rohana gudakia na acik rohana unang manian ipapidda molo ipapidda tu na dumingkan manian tersongoni daido terjadi acik niroha di ham terjadi ketidakadilan balajo nami dang dus nak pegolongan nami dus sarana mengajar rau di Siantar nggak doktor rau nggak berpengalaman bala joko 6 juta dulu sih tapi adong padita resort di sada kota na Mekmet nggak 12 juta bala jona tapi dos anak nami dos na psikolog kami dos na urusan na patuluhon tak taida dong kita menongos par berita nauli tuaka pulau-pulau terasing tuaka na Somarugamo dope do tu luar di Indonesia ala holan lokal do hita menguna alanima nunga disepakati asa di bulan Oktober sino di godang ta tanggal 24 sampai 27 Oktober tahun on bona atama sentralisasi keuangan di agama asa boy masa na tahasi holi salilimo boy mangula hon ulau tahita na maragami ala dang say holan say hupikiri be anon songo paditao di bona tahun behado anon rodo bala jokku apalagi kadang na mangula di kainganan-inganan na ekonomi na macam Mekmet merukil do itu alai molodung tasarihon secara sentral bergegas manoni aka partohonatai mangula pa hehehon hapor seaon ni sude ruasta molodung hehe hapor seaon ro pasu-pasu boanon ni ruasima pilihan na tu debata tulang kata
ima sitangnya kono tingka atopan jala hamu kadongan lahu pasau tenon mau berengan prijam sada mau mulai purs makatai ulu jangan lahu pasau tenon ikanong perubahan ni naginoarana di atas Inggris mindset, perubahan paradigma berpikir, perubahan paradigma partodion alani asabui masa perubahan sona pinogino di Apostol Paulus di Roma 10:2 mubah ma pikiranmu na baenotama aka kebaktian kebangunan iman di resort di distrik do di atopan asa mubah kita isa marjamita di si dia di rohamu pangiduata si luar do dao si nakapenditata do ikon talati do lebih 100 parjamita kebangunan iman nih akabibi asadong marjamita merubah kita unak sesok songoi asabu kita mendukung kesehatan jalan latihot tama 100 halak misionaris nabui lao tuaka huta-huta na suhi nabuni na soporsia do bil tuata Yesus do di kota-kota padat nang di kota-kota imigran di Portibion asadong HKBP pasahaton berita nauli isi tambah na porsea tanya kok kamu alai di tonga-tonga ni resort adong ma naginoarana tahun kekeluarga asalam sada akka ruas ni huriatai keluarga ni ruas ni huriatai ay molodang sada suami istri dana dang ro pasu-pasu ni di batah si ikonarong do tahun kekeluargaan la salam sada ay molodang sada hitan no di keluarga tabi dang arong bui masa sada di resota dang bui masa sada di distrikta dang arong masa kasadaon di atopan nya kabibi ope tatanya ko soni bertong napo sebulun memang alani covid terbatas ale tatanya kon sukses non vaksinasi nabi nani pamaretata ima mulai 6-11 tahun na tua-tua vaksinasi paduahon don booster na batuluhon dalam arjaji do amang lu binsar panjaitan rako menkes asa ditongos tu kantor pusat lu bisa 100.000 vaksin asa wi mangurupi pamaretata mempercepat alana memang molo huria dohot lebih cepat do ala molo pamareta sendiri olo leleng dapatna datai leleng situ tu ala molo huria ngarong data lengkap jala kepejuang do angka patonata songona masa di bulan Oktober ya 1 November ditongos tu kantor pusat 50.000 boy dapat tong distrikon nak peso masuk daftar hian nasi ima sada naik na ikon tatangnya ko na makanon na perpudi ima na po sebelum tahun dang mar jejaring be satu sama lain de ko bayanota do perkemahan pemuda dakolan diantara pemuda ni AKBP ale do diantara pemuda ni AKBP do akola do nasi dakolan ka pemuda ni hak Kristenon ale do pemuda hak Kristenon do NU Muhammadiyah asa sada bang so tahun membangun Indonesia manula aka perpecahan ikut bangun do aka kemah-kemah pemuda ima jo beberapa teh di buku panduan teh ngadong sudi alani rahmahita martangi yang hamu kamang dutam nakena bersisir dong buluku nakin membege jamita ni sekjen di ujung nai dang adong tanda mujizat naso terpadupa di bata marhite AKBP molo sada rohat tadi soni masih nau anon molo basat ulos tuhamu akamang dota makainang ulos sadani rohan we ulos tangiang ulos hamalateon ulos pasu-pasu tatatap tujolo AKBP on danga saladongi AKBP on di Portibion di tonga-tonga ni bangsa ta danga saladongi arong do sakap ni di bata na macai uli marhiti AKBP
Ima visita gabe pasu-pasu kita sudia KBP diganu pargulmito ninguluta didirita do nasi alai dang tardungduk kita molo dang sada kita parpudi situ tu ala mangolo do ita di tonga-tonga ni zaman internetisasi digitalisasi medsos sobaku tu hamu sude wakil-wakil ni huriata di distrik Tabak Selon molo adong nasodos tahi di resort di pospel jala hiradong nang mertokar marsalisi padabot sotung migor di pamasuk kamu tu Facebook kama pamasukon naso uli di tonga-tongan uli tu Facebook akan uli do tapa masuk unang gabi di dok portibion kuria parbada-bada do AKBP habe ulas sada do naso ngoni patakon nate inang mola dong situai anakmu burung unang pamasuk nih kita mama katain son selesaikan langsung sama-sama kita omma penghalang utama non di digitalisasi on Waluroni portipion slogan doi wala kata do mo KBP nahu sadatai sadaroha HP adong di Facebook sonon ate sepakat mamu manonahon tusude nganata mola dong selisih paham jangan masukkan ke Facebook ai bertahan doi sampai tuaroro ni Kristus molo di bek kamu nasudinggani di Facebook alai molo nauli marsadani roha keluarga marsadani roha huria patupan adenggan ima pa masuk kamu tu Facebook asalam marsaringar hatan ini bata parsorata itu atongan itu video soni masih nau persename teh ngabui soni kan ngabui teh alang jam pas jam 10 ate amang pamarintah nami sudi hamu ina apalagi didokonakin oleh perjamita naronggo buru-buru na martokar di Filipi dua halak memang molo martokar buru-buru dua halak buru gabi haram madabu lonong kapal itu kan jadi dia mau kaina tetaplah kita satu sebagai AKBP masih tanya ku kamu kami pimpinannya AKBP na berjuang 10 tahun nari dung 10 tahun nari non tapi musanya baru alai sebelumi unang johita marswal-swal ya teh unang jo tetap kita sada laho pa sauton sita-sitata nama curi tabu bereng bungaon ate dang bunga palsu plastik bunga asli don boy sono bagak tapakke memuji di bata membain uli ala nani siram-sirami do dipupuk do dinggan sonima bunga kesehatan tayete tapupuk-pupuk mai asalas rohani di bata midaita ibagas muna pe songoni di punguan pospel di resort di distrik tabor-tabori ma asa hehe AKBP mamuka jaladung periodeon tu hari-hari nanengro di pas-pas pata mahamon nomolo mulak jala diramoti di bata dak boto manang noromu se iburus di taonon ale molotuk pedang roa tu sonate di tangiak kudu hamu ama kamang do tamakainang di pasu-pasu di batama nguluta tanota huriata ulaota do sude sita-sitata nama ciuli sebagai keluarga resort do di sini masah ma kuat amin horas ma kita